Қыздар, бізге мынадай бір жаңағы өзінен бұрын жетістіктер келіп жатқан қонағымыз бар. Соны айтам жалын, көрерменді тезірек таныстырсақ қайтеді қонақ. Біздің жас жұлдызымыз келді. Қазақстан Stars Астана деген фестивальден гран-приді алып келген екен. Оразбай Нұрмұхамет. Қарсалайық елді. Қарсалайық. Нұрмұхамет, қош келдің. Қайырлы таң, қош келдің. Қайырлы. Нұрмұхамет. Сахнаға шыға ғой. Сахна сенікі. Сенің бірінші өнеріңді көріп алайық. Ән тыңдайық, одан кейін сені әңгімелесеміз. Жақсы ма? Төрлет бабам. Қандай сымбатты жігіт, е? Екеміз дуэт айтсақ қалай? Жалын, біле саласың ба гран-при иегеріне? Өте керемет ән. Ал ән тыңдайық. Қиын жолдардан аман келеміз, асыл заман саған сенеміз. Жарқын өмір, жақсы күндер арнап сәлем береміз. Жерім қолпырды, барын берем де, елім жасап, бағжатыр ереңбек. Ұрызымыз тасып жатыр, алға бастық жеделеп. Thank you.
Бәрекелді. Нұрмұхамед Оразбай, қымбатты көрермендер, тамаша әнмен бұл әнді көптен бері естімеген болатынбыз, иә? Иә. Мықты ән, мықты орындаушы, ең бастысы сезініп тұрған әнші. Бар жоғы 8-де Нұрмұхамедтің жасы, құрметті көрермен, осыған дейін бірнеше республикалық байқауларда жеңімпаз атанған, екі рет бірінші орындалған, енді Астананың төріне келіп, мына бір фестивальде бас жүлден жеңіп алып отыр. Енді Нұрмұхамед, өзің айтшы, осы Астана қаласында өткен үлкен байқауда қалай болды байқау? Жақсы болды. Қай жақтан сен достарым көп келді? Қай қаладан? Менің достарым... Микрофон жақындатан ғой. Көп болды ма байқауға қатысушы достарың? Көп болды. Жан жақтан келген, е? Нұрмұхамед, болашақта әнші болуды қалайсың ба, әлде басқа мамандық таңдап, жай ғана әншілікті хобби ретінде ұстанатын? Әнші болуым келеді. Әнші болуыңыз келеді. Енді Нұрмұхамед, біздің осы Қазақстан эстрадасында жүрген апаларыңнан, ағаларыңнан кімдер тыңдайсың? Кім ұнайды саған? Қай әнші ұнайды саған? Маған Димаш. Бәрекелді. Иә, жаңа сахнада ән айтып тұрған кезде өзіңді талғамынан ақ байқауға болады. Әнді таңдаған талғамы енді Қуат Шілдебаевтың отан анасын айту екінің бірінің қолынан келе бермейді. Иә, дауыс диапазонының өзі өте кең Нұрмұхамедтің, сондықтан да болашақта Димаш ағасы сияқты үлкен сахнадан көрейік те. Нұрмұхамед, солай ма? Астананың төріне келіп жатыр дейміз Нұрмұхамед, сонау шығыстың төрінен, Зайсаннан келген. Сондықтан да елге сәлем айт, Нұрмұхамед. Ауылға сәлем айта ғой, Нұрмұхамед. Жолың болсын. Женісті күндер өте көп болсын. Қазір экранда отырған, экран алдында отырған өзінің достарыңа сәлем жолдасың бұл. Сәлем, Нұрмұхамедден бүкіл Зайсан өңіріне. Солай ғой, Нұрмұхамед, е? Үлкен сәттілік тілейміз саған. Салмақты, ұстамды жігіт екен, Нұрмұхамед. Нұрмұхамед, женісті күндер көп болсын. Жақсы ма? Өзің ұстай ғой, өзің ұстап. Тек қана бастамасы болсын, е? Жақсы, бәрекелді. Құрметті көрермен, бізде қонақта Оразбай Нұрмұхамед, болашақтың жарқын жарық жұлдызы.